Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: аекономикатә, асоциалтә политика, адәныҟатәи аполитика азҵаатәқәа, атәыла ахада Аԥсуа телехәаԥшреи Абаза ТВ ириҭаз аинтервиу. 40 зҵаара ирыхәаԥшын, урҭ рахьтә 18 акадрқәа рахь иаҵанакуеит аиҳабыра реилатәара аҟынтәи анҵамҭа. Акурорт аамҭа ишазыҟаҵо гәарҭеит, аҳәынҭқарратә комиссиа алахәылацәа рҭааит Гагра араион аҭәшьарҭа ҩнқәеи абаҳчақәеи. Рашәарамза 30 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аинтервиу риҭеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телехәаԥшреи Абаза ТВ ртелеканалқәа. Атәыла Ахада дырзааҭгылеит аҳәынҭқарра аекономикатә, асоциалтә политика азҵаатәқәа, Урыстәылеи Аԥсни реизыҟазаашьа. Далацәажәеит Шьамтәыла аганахьала Аԥсны азхаҵара атема. Аҳәынҭқарра Ахада иҿцәажәара шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Уажәы шәидаагалоит аинтервиу ахәҭак. Аиаша азыҳәан, хымԥада, ҳауаажәларгьы ибзиаӡаны ирдыруеит, иара аҳәынҭқарра аиҳабырагьы зегьы изызҿлымҳау иҳамоуп ганқәак аекономика аҟны. Абарҭ ҳзыдгылан аус зцаҳуша. Уи ианакәызаалак иаҳҳәоит, аԥсшьаҩы иаауа, дааины иԥсы шьаны, ашәарҭадаратә зҵаарақәа инадыркны аԥхьа инаргылан, иҭышәынтәалан, иара зыҟны дааизгьы идыруазароуп аҳәынҭқарра ишацхраатәу, ауалшәахтәқәа аҳәынҭқарра аҟны иазнеигаша ишазнагатәу. Аха зны-зынла уи ус ҳазхәыцӡом. Аха избоит, хымԥада, уи аиҭакрақәа ҟамлакәан, даҽакала ахәыцшьа ҟамлакәан, аҳәынҭқарра 25 шықәса уажә иахьа, уажәраанӡа ишаҳҳәоз еиԥш, ихыҵны, арахь алҵшәақәа ҟамлакәан, уи ҳәынҭқаррахаӡом. Хымԥада, абарҭ аганқәа ақыҭанхамҩа иаҵанакуа роума, даҽакала ҳазнеиртә, иҟаҳҵартә еиԥш. Зны-зынла ҳара абри ақыҭанхамҩагьы, абри асовет мчы аныҟаз, убысҟан ишыҟаз еиԥш, иахьагьы убыс ҳазнеиуашәа сгәы иабоит макьана. Аха, хымԥада, иумбар залшаӡом, Урыстәыла иҟоуп атәыла ҿацәқәа дара рыҩныҵҟа. Дунеихаан ачарыц ахьырзымааӡоз. Иахьа акырӡа еиҳаракны дунеихаан иҟамыз уаанӡа аҟаҵара иаҿуп. Избан? Аҿыц атехнологиақәа, аҿыц азнеишьа. Ҳара ҳхашҭит, ҳаԥсуа милаҭ ааны аӡын акәын адгьыл анԥыржәоз. Уи аӡәы исырҵоит ҳәа акәӡам. Аха уажә ус иҟалеит, ааԥын амзақәа рзыҳәан адгьыл ҳалакьысӡом. Ус ҳшаламкьысуа аарҩара ҟалоит, иахьагьы ҳахьыз убриоуп. Шьҭақәа наҟәаҳәан ҳтәоуп, ҳаԥшуп. Аха ҳавара аҟны ҳааигәара инхоит егьырҭ амилаҭқәа. Шәрыхәаԥши руҭрақәа, даҽакала рҭагылазаашьа шыҟоу. Абри хәыҷӡак ҿыц технологиала, ҿыц азнеишьала ҳалагартә еиԥш иҟаҳҵароуп. Имҩаԥысит Аԥсны аиҳабыра реилазаара аилатәара. Уаҟа ирзыӡырҩит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳәынҭқарратә амҩахылаԥшратә инспекциеи акоррупциа аԥырҟәаареи аекономикатә шәарҭадареи рзы аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа раҳасабырбақәа. Аилатәараҿы убасгьы иӡбан акадртә зҵаарақәа. Ажәабжь ациҵоит Даурен Аԥшьба. Аиҳабыра реилазаара аартуа аԥыза-министр Геннади Гагулиа иҳәеит, амҩадуқәа рҟны ашәарҭадара азҵаара аӡбара гәҭыхас измоу ауааԥсыра шмаҷҩым, избанзар лассы-лассы аҭыԥ змоу амашәырқәа ирыхҟьаны иҟало аԥсҭбарақәа маҷым. Аҳәынҭқарратә амҩахылаԥшратә усбарҭа аиҳабы Баҭал Агрба инарҭбаан далацәажәеит, 2016 шықәса инаркны иахьанӡа амҩаҿы аныҟәара аԥҟарақәа реилагара иахылҿиаауа атәы, иааигеит ахыԥхьаӡарақәа. Урҭ шықәсык еиҵазар, егьи ашықәс аан еиҳазар, зегь акоуп амашәырқәа рхыԥхьаӡара уацәшәаратәы иҟоуп. Аусбарҭа аиҳабы иҳәеит, амҩадуқәа рҟны автомашьынақәа рырныҟәцаҩцәа аԥҟара еиларымгәа аҟаҵара алыршаразы иазгәаҭан ирымоу аусқәа. Акоррупциа аԥырҟәҟәаареи аекономикатә шәарҭадареи рзы аусбарҭа аиҳабы Денис Ҵәыџьба дырзааҭгылеит русураҿ лҵшәақәас ирымоу. Иҳәеит, имҩаԥырго агәаҭарақәа ирыбзоураны аҳәынҭқарратә биуџьет иаздыргьежьхьоу аԥара шмаҷым. Аҳасабырбақәа аҩбагь ахҳәаа рзыҟаҵо Геннади Гагулиа изгәеиҭеит, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы арҭ аусбарҭақәа ихадоу аҭыԥ шааныркыло, убри азы шакәу дара рнапхгаҩцәа аиҳабыра реилазаара ашҟа изаарыԥхьаз. Хотим сделать и заслушать отчёт через полгода. И надеюсь на Гарри Анатольевича, что больше внимания будет уделено этим службам. Я не говорю, что другие службы лучше или хуже, но есть многое определяющее, ГАИ и АБ. И надеюсь на все улучшения. Аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы ақәҵарақәа рыдыркылеит акадртә зҵаарақәа рзы. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаас иҟаҵан Ираклиа Ҭыжәбеи Одиссеи Бигәааи. Ареспублика асоциалтә еиқәыршәареи аџьеи рминистр ихаҭыԥуаҩыс дҟаҵан Карина Паршина. Аминистр ихаҭыԥуаҩыси асоциалтә еиқәыршәареи аџьа ахьчареи рфонд ахантәаҩыс Амиран Какалиа. Рафаель Амԥар дҟаҵан аспорти абаҩрҵәыреи рзы аҳәынҭқарратә хеилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс. Аԥсны аекологиеи аԥсабара ахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩыс Мурман Соломко, ахеилак аиҳаб ихаҭыԥуаҩыс Ҭемыр Ӡыба. Дмитри Ианықь дҟаҵан архивтә усбарҭа аиҳаб ихаҭыԥуаҩыс. Камо Мелкумов Аԥсны абнатә нхамҩазы аусбарҭа аиҳаб ихаҭыԥуаҩыс дҟаҵан. Рауль Бебиеи Ҭамаз Ҳашбеи атранспорт азы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаас иҟаҵан. Леила Каҷарааԥҳа дҟаҵан астатистикатә усбарҭа аиҳаб ихаҭыԥуаҩыс. Ерасҭа Гәымааи Ҭемыр Бигәааи астандартқәеи атехникатә хлаԥшеи рзы ахеилак аиҳабы ихаҭыԥуаас. Ареспубликатә аунитартә усҳәарҭа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ҭыжьырҭа адиректор хадас дҟаҵан Даур Наҷҟьебиа. Ренат Ачагәаа дҟаҵан аҳәынҭқарратә усҳәарҭа Аԥсныпресс аиҳабыс. Аҳәынҭқарратә усҳәарҭа Ареспублика Абхазиа агазеҭ аҭыжьырҭа аредактор хадас дҟаҵан Иури Ҟәрасқәа. Ареспубликатә аҳәынҭқарратә усҳәарҭа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра адиректор хадас дҟаҵан Роланд Бганба. Аиҳабыра реилазаараҿы ибзиоуп ҳәа ахырҳәааит Аԥсны аиҳабыреи Краснодар атәыла аҿацәеи рыбжьара 2018-2020 шықәсқәа рзы ахәаахәҭреи аекономикатәи, анаука-техникатәи, агуманитартәи, акультуратә усеицурақәа рзы еиқәдыршәаз апрограмма. Убасгьы ибзиоуп ҳәа ахҳәаан Аԥсны аиҳабыреи Ростовтәи аобласти 2017-19 шықәсқәа рзы русеицуразы аплан. Аиҳабыра реилатәараҿы убасгьы ирылацәажәеит егьырҭ азҵаарақәа. Даур Инаԥшьба, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥыза-министр Геннади Гагулиа идҵа ҟаҵара инақәыршәаны Аԥсны акурорттә сезон иахьынӡазыхиоу, асасааирҭақәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу ргәаҭаразы иаԥҵан аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба напхгара зиуа акомиссиа. Лаҵарамза 28 рзы акомиссиа ахаҭарнакцәа агәаҭарақәа мҩаԥыргеит Ԥсоу аҳәааҿы, ирҭааит Гагреи акурорт Пицундеи. Иалкааз аилагарақәеи иҟоу аихьӡарақәеи ртәы ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿы. Акомиссиа аусура хацыркын Ԥсоу аҳәаа агәаҭарала. Араҟа мчыбжьык аԥхьа аҭагылазаашьа уадаҩын, атакси рныҟәцаҩцәа аҳәаа уахьаахысуа игылан, урҭ рҭыԥ аҩадатәи ахәҭахьы аиагара имаҷымкәа аимак-аиҿак ахылнарҿиааит. Аха иахьа аҳәааҿы аҭагылазаашьа акырӡа аиӷьтәра алыршахеит. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба дахәаԥшит атаксиқәа ахьиагаз аҭыԥ. Иара иҳәеит, шьҭарнахыс аилагарақәа ҟалар, урҭ шаннаҵо иқәыргылоу авидеокамерақәа, насгьы аҭыԥ аҿы аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩцәа шыҷаԥшьо. Абра аӡә дааины иакәым ихы мҩаԥигома, нас амашьына ииашамкәа иргылама, егьима, зегьы ирбоит, нас амилициагьы иахәаԥшуеит, хара имгакәан, ишыжәбо еиԥш, ара апостқәа еиҿкаауп, иааины дарбанзаалакгьы закәан еилазгаз, ииашамкәа зхы мҩаԥызгаз, нас уи шахәҭоу еиԥш дымҩаԥыргоит. Аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа амаршруттә таксиқәа ргәаҭара мҩаԥыргоит, иаадырԥшыз аилагарақәагьы маҷым. Ҳаалоит, насгьы игәаҳҭалоит, амҩагьы арҭ рызегьы амҩа ииасуеит, амҩан иааныркылоит. Еиҿкаам, игәарҭоит, иахәаԥшуеит, апротоколқәа рзырҩуеит. Анаҩс акомиссиа ахаҭарнакцәа рымҩа хан Гагра ақалақь ахь. Араҟа улаԥш иҵамшәар залшом атуристцәа радыԥхьаларазы аԥсаатәқәа кны игылоу ауаа. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ дазҿлымҳан аекологиа аганахьала аилагара аҭыԥ амоу иамаму. Савели Ҷаҭанаа иҳәеит, аҳәаанырцәынтәи иааго аԥсаатәқәа ас еиԥш рхархәара алшоит, аха урҭгьы иахәҭоу аҭагылазаашьақәа рзаԥҵазар. Аԥсны иҟоу аԥсаатәқәа ус еиԥш рхархәара ҟалаӡом. Нас анарушение ахьыҟоу, хымԥада ирымыхтәуп, аха ирымыхны иабоуго, апитомник ҳамаӡам. Акомиссиа ахаҭарнакцәа ҭааит иара убасгьы Ольденбургски ихьӡ зху апарк. Араҟа дара игәарҭеит иахьатәи аамҭазы уи аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Акурорттә аамҭа аламҭалазы араҟа иҭашьақәыргыларатә усурақәа актәи аетап хыркәшан. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба иҳәеит, апарк аҩныҵҟа аус зуа акаҳуажәырҭақәа, ахәаахәҭырҭатә ҭыԥқәеи ахылаԥшра ӷәӷәа шрыҭатәу. Торговых точек, кафешек разных, вопрос стоит радикально. Если они работают по установленным правилам, работайте вместе в пользу и на благо, если парка они, пожалуйста. Если нет, кто-то не согласен с этими правилами, требования будут радикальные, вплоть до разрыва всех отношений, и они должны или работать, как определят им, или не работать. Анаҩс Гагра иҟоу Челиускинаа рыхьӡ зху аԥсшьарҭатә ҩны акомиссиа ахаҭарнакцәа ҭааны ирбеит. Араҟа дара игәарҭеит зегьы. Ахәыҟаҵарҭақәа, ашьҭаларҭақәа, аԥсшьаҩцәа раамҭа ахьырхырго аҭыԥқәа. Агәаҭарақәа иаадырԥшит ари аԥсшьарҭатә ҭыԥ иахәҭоу анормақәа зегьы ишрықәшәо. Впечатления, конечно, очень хорошие, замечательные. Конечно, ну, я как санитарный врач обязательно нашла какие-то недочёты, скажем, которые легко устранимы. Я думаю, что руководство этой гостиницы примет все меры для того, чтобы их быстро устранить. Вот. А так, естественно, условия для отдыха наших туристов самые великолепные. Пицунда ақалақь аҿы акомиссиа аусура иалагеит аџьармыкьа аҭаара ала. Араҟа аҩи ауаткеи аҵхи рхаҭабзиара ахьынӡаҳараку аилкааразы агәаҭара иахыжьын. Егьырахь аџьармыкьа аусура цәгьам ҳәа азыԥхьаӡан. Амшын аԥшаҳәаҿы акәзар, аҭагылазаашьа уадаҩуп. Араҟа иҟоу аргыларақәа рҟынтәи аӡыӡрыцқәа ахьцо аҭыԥ азгәаҭам. Амшын азааигәара иҟоу аҳәарԥсара аандала иҭахкаам, изҭаху зегьы уахь инеирц рылшоит. Пицунда ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ иҳәеит уи ԥырхага дуны ишрымоу. Аҳәарԥсареи амшын аԥшаҳәеи рыбжьара аҳәаа алкаауп, аха аанда ахьыҟам иахҟьаны уахь иҭанагало рацәаҩуп, иҳәеит иара. Те кафешки, которые вдоль границы заповедника находятся, люди иногда хотят просто расширяться. Не от того, что там они незаконно это пытаются сделать или что. Из-за отсутствия чёткой границы у нас потом происходят эти моменты, что кто-то решил расшириться. Чёткой границы или забора? Забора, да. Ну, граница установлена, я думаю, забор. И человек просто по незнанию выдвигается на территорию заповедника. Анаҩс акомиссиа ахаҭарнакцәа апансионатқәа ирҭааны ирбеит. Иахьатәи аамҭазы акурорт Пицунда иаҵанакуеит быжь-пансионатк. Урҭ рахьтә ԥшьба рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгоуп. Уаҟа акомиссиа иалахәыз зегьы ибзиоуп ҳәа азырыԥхьаӡеит. Дара игәарҭеит акрыфарҭа, ашьҭаларҭақәа зехьынџьара ицқьан, анормақәа ирықәшәон. Иара убасгьы, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьымҩаԥгатәу апансионат акәзар, егьырҭ ирыҵахо иҟамыз. Араҟагьы акомиссиа ахаҭарнакцәа уи аҭагылазаашьа ахәшьара бзиа арҭеит. Иааидкыланы имҩаԥгаз агәаҭарақәа ахҳәаа рзиуит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба. Иаҳбаз ала иаҳҳәар ҳалшоит, нас, обиектқәа рацәаны иазлаҟаз аҵкыс еиӷьуп. Излаҟаз аҵкыс еиӷьуп, ақалақьқәа рҿы аусқәа мҩаԥгоуп, рыцқьаратә усқәа ыҟоуп, егьи, нас уи бзиа убоит, аха иҟоуп ирыдыз русқәа ус хыхь-хыхь иазнеиз. Урҭ агәаҭара зымҩаԥаҳго уи зегьы аарԥшра азыҳәаноуп, изааҳарԥшуагь аӡә лахь иаҳҭандаз ҳәа акәӡам, аха иҳариашарц, иҳарҽеирц, ҭагылазаашьа еиӷьаҳтәырц ҳәаноуп абри зегь зымҩаԥааго. Акомиссиа аусура ари ала ихыркәшаӡам. Дара рҭаараны иҟоуп Аԥсны егьырҭ акурорттә ҭыԥқәагьы. Фатима Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин атәылахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа дыддырдырит. Иара убас аминистрраҿы иалацәажәеит рашәарамза иалагӡан ҳтәыла арбџьармчқәа имҩаԥыргаз, убас иааиуа амзазы иазгәаҭоу ауснагӡатәқәа ртәы. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин инапынҵақәа наигӡоижьҭеи атәылахьчара аминистрра раԥхьаӡа акәны даҭааит. Ацҳаражәҳәаҩ имариам аусхк знапы алаку ауаа ирзеиӷьеишьеит ақәҿиарақәа. Я рад и горд быть в этом здании. сказать вам несколько приветственных слов, как людям, в подавляющем большинстве своём отстоявшим ценой собственных жизней и ценой вашего мастерства профессионального независимость и свободу страны души, Республики Абхазия. Я хочу поблагодарить вас, как новый посол Российской Федерации, и пожелать дальнейших успехов на этом сложном, но крайне почётном и важнейшем участке вашей профессиональной деятельности. Анаҩс аилатәараҿы иҟаҵан рашәарамза иалагӡан Аԥсны арбџьармчқәа разыҟаҵара шымҩаԥысыз еихшьаалақәа. Ажәахәҟаҵаҩцәа азааҭгылеит мызкы аҩныҵҟа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа рынагӡара ахьынӡарылшаз атәы. Основные усилия в июне месяце 18 года командованием и офицерским составом части были нацелены на выполнение программы боевой подготовки Вооружённых сил Республики Абхазия. Летний период обучения начался 4 июня 2018 года с проведения торжественного митинга, где личный состав был поздравлен с началом летнего периода обучения, были доведены цели и задачи на летний период обучения и основные мероприятия, которые необходимо выполнить для подготовки к параду 25-летия. Иара убас аилатәараҿы ирылацәажәеит ҳазҭало амзазы ҳреспублика арбџьармчқәа инарыгӡараны иҟоу аусмҩаԥгатәқәа. Основной задачей на июль месяц считать подготовку к параду, посвящённому 25-й годовщине победы народа Абхазии в Отечественной войне. 6, 13, 20, 27 июля на площади Свободы будут проходить тренировки пеших колонн парадных расчётов Министерства обороны Республики Абхазия и всех силовых структур. 2 июля 25-я годовщина высадки морского десанта в селе Тамыш. В 10:30 прибыть в село Тамыш заместителем министра обороны, начальником управления отделов и служб Министерства обороны и Генерального штаба с подчинёнными, военнослужащими и гражданским персоналом, командиром воинских частей, заместителями. Атәылахьчара аминистр Мераб Кьышьмариа инаҵшьны иазгәеиҭеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира 25 шықәса ахыҵра иазку арратә парад изыхәҭоу аҩаӡараҿы имҩаԥысырц азы аруаа аҽазыҟаҵарақәа ҭакԥхықәрала ирызнеир шакәу. Амра Зарандиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа имҩаԥысит аушьҭымҭацәа республикатә рықалақьтә хәылԥазы. Сынтәа Аԥсны ашколқәа ирылгеит 1892 аушьҭымҭацәа. Дара рзы ари амш ныҳәа дууп. Урҭ ргәы хыҭ-хыҭуа акыраамҭа иззыԥшыз абал аарыдгылт. Ахәылԥазы амҩаԥысшьа ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Ашколтә ԥсҭазаара иацу алахҿыхра, аԥхарра акыр шықәса царгьы ргәаҵа иҭазаауеит аушьҭымҭацәа, ргәалашәараҿы иҟазаауеит. Урҭ рышьҭахьҟа иаанрыжьит рхәыҷра ашықәсқәа, ихдыркәшеит рԥышәарақәа, раԥхьаҟа ишьҭоуп аԥсҭазаара ду ахь изго амҩа. Аԥхьаҟа ирзыԥшуп иреиҳау аҵараиурҭа аҭаларазы аԥышәарақәа. Ҳәарада, аушьҭымҭацәа зегь реиԥш ҳаргьы абри амш ҳазыԥшын даара ҳгәы хыҭ-хыҭуа. Ҳара ҳԥышәарақәа зегьы ҳрылган, абар, шьҭа, абри амш аҵыхәтәантәи, аха са сгәы иаанагоит, ҳара ҳҩызцәа ҳареи ари аҵыхәтәантәи ҳаиқәшәара акәӡам, иҵегьы ҳаиқәшәалоит. Ҳара даара бзиа ҳаибабоит, ҳәарада, ҳашкол ҳаналгалак ашьҭахь иҵегь ҳаиқәшәалоит. Ҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп арҵаҩцәа 11 шықәса аџьабаа ҳадызбалаз. Аушьҭымҭацәа рыхәылԥаз алагеит Ахьӡ-аԥша апарк аҟны ашәҭқәа рышьҭаҵарала, анаҩс дара дәықәлоит амшын аԥшаҳәахьы. Араҟа дара ирызырхиан рфотосахьақәа ахьҭырхшаз аҭыԥқәа. Урҭ ирыдгыланы рфотоқәа еицҭырхуан, анаҩс гәаларшәагас ирзынхарц. Аҭаацәа рхәыҷқәа иахьрыхәаԥшуаз ргәы ҭгәырӷьаауан, агәра ргоит урҭ рџьабаа шыдмырӡуа. Иахьатәи аныҳәа даара ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшын. Ари ганкахьалагьы игәырӷьароуп, ганкахьалагьы ҳаҩызцәеи ҳареи ҳаиԥырҵроуп, аха зегьы џьара иаҳҭаху ҳагәҭакқәа нагӡахарц сҭахуп, зегьы акака ҳҭаларц ауп, убырҭ зегьы қәҿиарала иҭаларц сҭахуп, зегьы ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, ҳарҵаҩцәагьы еиҳарак ҭабуп ҳәа расҳәоит. Зҵара хзыркәшоз аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи ари амш акыр аамҭа рҽазыҟарҵон, есышықәса урҭ рҽазыршәоит лассы-лассы зҽеиҭазкуа амода иақәшәо аҽеибыҭара. Уи азы еиҳарак ацқәа аӡахразы иаҿарҵоит. Ари ашықәсазы аҭыԥҳацәа рыбжьара иаҳа аԥыжәара аиуит агәылԥшшәы ахқәа зегьы. Даараӡа сазыԥшын ари амш, аха ашкол ҳаналгоз аламҭалазы сара маҷӡак сгәы иахьнашон ашкол ҳахьалгоз, ари аамҭа ҳарҵаҩцәеи ҳареи абас аҵара ҳарҵаны ҳаицны, уи нас еиҭа ҳаибабалон. Сҩызцәа ҳәарада игәхьаазгалоит, аха уажәтәи аамҭазы ҳәа ателефон, изҳәаз еиԥш аинтернет, ҳаибабалоит. Ахаԥыцҟаҵаҩ занааҭ даараӡа сгәы азыҳәоит, убри азанааҭ даараӡа исгәаԥхоит. Абар иалагоит аушьҭымҭацәа рыхәылԥаз аофициалтә хәҭа. Иазгәаҭатәуп Аҟәа ақалақь ахадара шакәу агәырӷьаратә ныҳәа аиҿкааразы афинанс цхыраара ҟазҵаз. Иаарыԥхьоит аушьҭымҭацәа, ирԥылоит напеинҟьарала. Ҳарԥылап Гагра араион аушьҭымҭацәа! Даҽазныкгьы исҳәоит, ибзиаӡаны ашкол иалгаз! Сынтәа Аԥсны ашколқәа ирылгеит 1892-ҩык аушьҭымҭацәа. Урҭ рахьтә ҩыџьа медалистцәоуп. Ибзиаӡаны рҵара хдыркәшеит 58-ҩык. Урҭ зегьы ашкол ишалгаз атәы зҳәоз аҳаҭыртә бӷьыцқәа рнапаҿы ириҭон Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Очамчыратәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аушьҭымҭа Вардаиа Милана. Базлахәтәи абжьаратә школ аушьҭымҭа Аԥшлаа Шьазина. Ишәылаз ауаҩра, ишәмырӡын аламыс. Еснагь игәцаракны ишәымаз шәмилаҭ ахаҿра, аԥсуара. Ишәзеиӷьаҳшьоит аԥеиԥш бзиа, ақәҿиарақәа, шәыгәҭакқәа рынагӡараҿы алшара дуқәа. Анаҩс Аԥсны Ахада ихьӡала иаашьҭыз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Гиви Габниа. Шәара шәабиԥара роуп ҳаԥхьаҟа ишьҭызхраны иҟоу ихьыԥшым Аԥсны аҳәынҭқарра амчхара, аԥеиԥш. Ҩашьара ақәым, иҵегь ишеихашәҳауа шәҵара, шәдырра. Ишаашәырԥшуа аихьӡара ҿыцқәа, шәдырра аизҳараҿы ақәҿиара ҿыцқәа, гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара, аразҟы бзиа, агәамч ӷәӷәа. Аофициалтә хәҭа ашьҭахь иалагеит зегьы ззыԥшыз аушьҭымҭацәа рныҳәа. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Беслан Чхинџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭацәа излаарыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ашьыжьы уахынла ақәа леиуеит, ҽынла амш еилгоит. Уахынла 18-25, ҽынла 26-31 градус ишоурахоит, амшын ӡы аҟәандара 26 градус. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.